Samahan sa Anak Espiritu Santo. Amen. Ang paghalad ka Maria, na atong inahan, sa kasing-kasing itanunta, hangtod sa atong katapusan, kay siya ang nagalipay sa taong na may kasakit, sa oras nga ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Mituo ako sa Diyos na mahal pagam sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako sa iyang anak kabugtong si Jesucristo Ginoo nato. Ipanampun siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawag gikan ni Maria nga ulay. Nagantos sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo gilubong. Niadto siya sa nangamatay, sa katulog ka adlaw na banhol siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos na mahal makagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ito ako sa Espiritu Santo, santo sa katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo na imong ngalan, moabot ka na mo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Magkalan namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Inuwan ito pasaylo kami sa nakasalakan namo, dili mo kami kubiyan sa panulayon mo alos sa kamis kalautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyan po mo kami pasala, karong sa oras ang pumatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyan po mo kami pasala, karong sa oras ang pumatay. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ngayon sinudan, karong silihapon sa nakatigan, walay katapusan. Ihalad nato ang mga misteryo sa kalipay, atong ipahinungod. Agig pagdayig, pasalamat sa atong Ginoo, sa mga grasya ug panalangin niyang gibubo ka nato sa atong tibuok pamilya, ato usab nga pangayoon, nga iyang idugang, ang dugang pang mga madagayaon nga mga grasya ug panalangin, alang sa atong tibuok pamilya, ubanan kita niya kanunay, panalanginan niya ang atong mga gitinguha, mga pangandoy, mga plano nato, sa atong tibuok pamilya. Ginoo, ayaw kami pasagdi, ubani kami sa among pagpangalagad. Wala mi mahimo Ginoo kung wala ka. Tabangi kami, maluoy ka namo. Amo kining pangayoon sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo. Buhi ug hari sa kanunay, uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan, Birhen Maria, sa among santos nga amahan, Senyor San Jose, among patron, Senyor Santo Niño, ang Batang Hesus, ang Diyos namo sa kaluoy nga nagpakamatay sa cross. Uban sa mga santos namo nga debosyon, tabangi mi ninyo, iampo ninyo kami, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Lorenzo Ruiz, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Pedro Calungsod, St. John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Gabriel, San Rafael, mga anghel na mga magbalantay, Santa Ana, Santa Monica, Santa Teresita, Santa Faustina, mga santos, mga anghelis, mga kalagtanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi mi ninyo, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpanamkon sa mahal nga Birhen Maria sa anak sa Diyos. Umana mo na sa langit, pagdagon mo walay mo po, kanamo ang ginarian, mataw man nagpabot na ito, tamang sa langit. ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, mo alwas sa kami sa kadautan. Amen. Himaya ka Maria, puno sa grasya, ang ginang kanimo, lang ka, sumabayan ka ng bulan ng bunga
sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Tumaya ka Maria, anak mo sa grasya, ang Ginoo na kay mo bilang ka sa mabahan kanan, mula ng bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Tumaya ka Maria, anak mo sa grasya, ang Ginoo na kay mo bilang ka sa mabahan kanan, mula ng bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Tumaya ka Maria, anak mo sa grasya, ang Ginoo na kay mo bilang ka sa mabahan kanan, mula ng bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maria, anak mo sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulang ka at mabayan ka ng mula ng bunga siyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Nagimaya ka Maria, anak mo sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulang ka at mabayan ka ng mula ng bunga siyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Nagimaya ka Maria, anak mo sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulang ka at mabayan ka ng mula ng bunga siyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, anak mo sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulang ka at mabayan ka ng mula ng bunga siyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulang ka, sumabayan ka na, bula ng bunga siyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulang ka, sumabayan ka na, bula ng bunga siyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadaang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay simong kaluoy panabang. Maria, babay sa pagtuo. Maria, Inahan ni Hesu Kristo, daw sa bituon, sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ang ikaduhang nga misteryo sa kalipay ang pagduwa ni Santa Maria kang Santa Isabel. Mana mo na sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka na mo imong gingarian, at tuman imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Ang kanan namos matagad law yatag ka na mo karon daw saylo kami sa mga sala. Yung nakapsaylo kami sa sala kanamong tinim kami itugian sa kunalay. Inunualo sa kami sa utan namin. Maya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, ampo mo kami makasala karon sa oras ng kamatayan namin. Limaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, ampo mo kami makasala karon sa oras ng kamatayan namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, ampo mo kami makasala karon sa oras ng kamatayan namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inaan sa Diyos, ampo mo kami makasala karon sa oras ng kamatayan namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo,
Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampun kami ang kasala, karon sa oras ng kamatay amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampun kami ang kasala, karon sa oras ng kamatay amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampun kami ang kasala, karon sa oras ng kamatay amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampun kami ang kasala, karon sa oras ng kamatay amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampun kami ang kasala, karon sa oras ng kamatay amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Inaya Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampun kami ang kasala, karon sa oras ng kamatay amin. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ayon tinugdan karon sa gihapon sa mga kataigan blay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalay sa impyerno. Gadang tanang kalag sa pagtutuloy na sa langit. Dali na ating kinahanglan kay sa mga kaluwi panabang. Ang ikatulong nga mister. Maria, babay sa paglaom. Maria, inahan nga malig-on. O dalang panan, berhing bulahan, ligunon mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ang ikatulong nga misteryo sa kalipay, ang pagkatao sa anak sa Diyos sa pasungan sa Belen. Mana na sa langit, pagdaigo ni mga lan, umabot ka ng gingharian. Matuman ang iyong pagbuot, tinisita mga salamat. Ang kalano namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami, sinakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, mo alo sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala,
karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasal, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasal, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Mayngon sinugdan, karon sa gyapon sa makatuyan mo may katapusan. O Jesus, Jesus ko, pasayloa kami sa aming mga sala, lusa kami sa kalay sa impyerno, kadang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katunay kinanglan kay simong kaluoy panaba. Maria, babay sa paghigugma. Maria, inahan nga walay sama, o kahingpitan, berhing bulahan, iampu mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ang ikaapat na misteryo sa kalipay ang paghalad sa Diyos ng bata dito sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon nimo ngalan, moabot ka namo imong gingarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo dilim kami tugyan sa panalay hinuno sa kami sa kadawtan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampo mo kami makasala karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampo mo kami makasala karon sa oras ang kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala karon sa oras ang kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala karon sa oras ang kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala karon sa oras ang kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala karon sa oras ang kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala karon sa oras ang kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala
karon ug sa oras sa among kamatayan. Himaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus po, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na katong kinahanglan kay simong kaluoy panabang. Maria, Reina sa Rosario. Maria, tuguran sa kaayo, king mga rusas, kanimo angay, himaya ug dungog, pahalipay, Ave, Ave Maria. Ay kini mga misteryo sa kalipay ang pagkawara sa Diyos ng bata ug pahikot lag kaniya sa templo taliwala sa mga kinadmaon. Amahan namong nga nasa langit ug dahil kini ngalan ug kanang giri ang itong napugot ni sita ingon sa langit. Ang kalalang mo sa tagadlaw, yatag ka na mo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami itugyan sa panulay, mualwa sa kamis kadautan. Amen. Nagimaya ka Maria ang puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan bungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, aron sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan bungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, aron sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan bungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, aron sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan bungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, aron sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan bungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, aron sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan bungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, aron sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, aron sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan bungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, aron sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, aron sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, aron sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan mo Mulay katapusan. O Jesus po, pasayloa kami sa mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno. Kadang kanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na kung kinahanglan kayo sa kaluoy panabang. Natapos na ang mga misteryo, nagihalad ug gidaig kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata, bisan masalay kung kami aniha, walay lain
pituning kinabuhi, ikaw ra gayon, Rayna nga putli, hinaot ka, imong kaluyan, karunog hangtod sa gihapon. Himaya kalay na inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, kawang ilaw manang. Himaya ka, nagasangkit kami kanimo, pamaligin namin ang iba. Nagkapangpaw kami ng gusto mo na nagayap, pinulog sa gawaan. Nanang magalang uwi mo ka ng kalimutan na maluloy. Tapos ang pinabudingin, kita ka ng muglaan, ang mastiyan mas Jesus. Umago, kumuloy, matamis ka din. Iyan po kami santa inahan sa Diyos. Amayin mo kaming tapo sa masaan ni sa Kristo. Ikan niya sa mga birhen Ginoo. Kaluhi kami, Kristo. kaluhi kami, Ginoo. kaluhi kami, Kristo. dungga kami, Kristo. pamatiya kami, Diyos samahan sa langit. kaluhi kami, Diyos na mananubos kalibutan. kaluhi kami, Diyos Espiritu Santo. kaluhi kami, Santa Trinidad Diyos na usa. kaluhi kami, Santa Maria. higaan po mo kami, Santang inahan sa Diyos. higaan po mo kami, Santa Mabirhen sa mga birhen. higaan po mo kami, Inahan ni Kristo. higaan po mo kami, Inahan sa grasa sa Diyos. higaan po mo kami, Inahan sa paglaom. higaan po mo kami, Inahan nga putli. higaan po mo kami, Inahan nga walay labti. higaan po mo kami, Inahan nga sala wala mabuling. higaan po mo kami, Inahan nga buutan. higaan po mo kami, Inahan nga tapos daygon. higaan po mo kami, Inahan sa kanunayang panabang. higaan po mo kami, Inahan sa magbubuhat. higaan po mo kami, Inahan sa manuluwas. higaan po mo kami, Inahan sa simbahan. Inahan sa kaluoy. Birhen nga sa kaalam walingon. higaan po mo kami, Birhen nga gitahod namo. higaan po mo kami, Birhen kan sa gadaganan gawit namo. Birhen nga gamhanan. higaan po mo kami, Birhen nga maluluyon. higaan po mo kami, Birhen nga matuuhon. Salamin sa katarungan. Lingkuranan sa kinaadman. higaan po mo kami, Hinungdan sa among kalipay. higaan po mo kami, Bali sa espirituhanon. higaan po mo kami, Bali sa kalungganon. higaan po mo kami, Mabulot ng kali sa paghalad. higaan po mo kami, Rusa nga dilimatukid. higaan po mo kami, Lantawan ni David. higaan po mo kami, Lantawan nga garing. higaan po mo kami, Balay nga bulawan. higaan po mo kami, Arka sa kasabutan. higaan po mo kami, Gangaan sa langit. higaan po mo kami, Bitoon sa kabungkagon. higaan po mo kami, Kayuhan sa mga masakiton. higaan po mo kami, Galampanan sa mga makasasala. higaan po mo kami, Konsolyo sa mga migrante. higaan po mo kami, Paglilipay sa mga nagsubo. higaan po mo kami, Nabang sa mga Kristiyanos. higaan po mo kami, Reyna sa mga Angeles. higaan po mo kami, Reyna sa mga Patriarka. higaan po mo kami, Reyna sa mga Propeta. higaan po mo kami, Reyna sa mga Apostoles. higaan po mo kami, Reyna sa mga Martires. higaan po mo kami, Reyna sa mga Confesores. higaan po mo kami, Reyna sa mga Birhen. higaan po mo kami, Reyna sa mga Santos. higaan po mo kami, Reyna gipanangkon sa walay sala nga panulundon. higaan po mo kami, Reyna gidala sa langit. higaan po mo kami, Reyna sa Santos Yamot na Rosario. higaan po mo kami, Reyna sa pamilya. higaan po mo kami, Reyna sa kalinaw. higaan po mo kami, Sudero sa Diyos nga nagwantang sa mga salas kalibutan. sa mga kami kaya ako nakasala. Sudero sa Diyos nga nagwantang sa mga salas kalibutan. Lungga kami ginuingon nga anak sa Diyos. Sudero sa Diyos nga nagwantang sa mga salas kalibutan. Kaluhi kami Ginoo. Iyan po kami santang inahan sa Diyos. Arumahin mo kaming tapo sa mga saan ni sa Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansang anak ang bukong namatay mo ka na kusap. Kailangan talang ka namin sa mga gantis na yung kinabuhi. Pinaagis yung kinabuhi, kamatayon, pagkabanhon. Pinaagis yung misteryo, linis santos yung Rosario. Sa mahal ni Red Maria, nagkaawat namin, badawat mo naginasaad, tungod sa mga sa Kristo nga ang Panginoon namin. Kung ka gusto ng kanabang kanunay, magpabiling ka na po. Amen. Kung ka nakalag sa mga matarong, anihalin na, pinaagi sa kaloob sa Diyos, upahulay na sa dayon. Pagampo ang San Miguel Arcangel, San Miguel, Arcangel, tabangi kami sa pagubatan. Panaliti kami batok sa mga tabimbong pagsulay sa iyo. Pagsanon kami nagamiyo kanino. Prinsipi sa mga kasundaluhan sa langit.
pinaagi sa ahon sa Diyos, imong ibalod sa impyerno sa Satanas, uban sa ilutang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, magpakupan sa among mga kalag. Amen. Pagampo sa panalipod. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, Noong Jesus, naghangyo ako kanimo sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa tibuok namong pamilya, sa mga ladyon, Juanico, Pakatan, Sumalco, Murada, Maalam, Karisma, Dukor, sa among tibuok pamilya ni Jeremias, uban sa among mga anak, si Jeremy Kent, si Markiem, John Kenneth, Jude Kairos, Julian Carmel, ug Jude Cal. Gikan sa mga kasakitan, gikan sa tanang sakit, o gikan gikan sa mga katalagman ug aksidente. Kung may usaman ka na mo, nagitulog, idaot, pang himalaon. Akong ideklara nga kining maong mga tunglo, pagpangdaot o pagpangimaraot, dili mo epekto, mawadan o bilis, sa ngalan ni Jesucristo. Kung adunay sibisan kinsang daotang Espiritu, nagipadala bato ka na mo, gimanduan mo kamo sa pagbiya ka na mo, sa ngalan ni Jesucristo. O gipadala ko kamo ngadto kang Hesus, aron siya ang makahamtang kaninyo, subay sa iyang kabubuto. Karon Ginoo, naghangyo ako kanimo, ngay padala mo ang imong balaang mga anghel sa pagbantay o pagpanalipod kanang tanan. Amen. Ginoong Jesus, hugasiya ko, pinaaday sa imong binilulubo, sukat sa tumoy sa akong buhok, hangtod sa lapalapas sa akong mga tiil. Hinluy ako Ginoo, gikan sa tanang epekto, o hinungdan sa akong mga sala. Kuhaay, gikan ka na ko ang tanang sakit sa kalag ug lawas, ug nga tinugdan sa akong mga sala. Diyos ang Amahan sa ngalan ni Jesus, o sa gahom sa Espiritu Santo, ipadagayday ang imong makaalim nga bunga, sukat sa akong kasing-kasing una-una, hangtod sa akong mga pagbati, igpabati o sa tibuok kong lawas. Puna ako sa imong kahayag, kalipay, kadaig, pagigugma, kusog, tapiskay, sa Espiritu kalagong lawas. Kauswag o kalampusan, ipaluwas, dari ka na ko ang imong mga gasa o karisma. Aron ako makakita sa imong mga pananawon, o makadungog sa imong mga pagdaig. Itanong sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Jesucristo, o diha sa pagsaksi sa imong simbahan. Ginoo nga ako mahimong sandulot ngay gala, ayaw pagyasa akong mga pagampo, isalig ihalad ko kanimo ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kabdangan ug katigayunan, ug ang tanan kong binuhatan pinaagi sa pusling kasing-kasing Maria Santissima. Ug diha si Santos, iamot nga kasing-kasing ni Jesus, aron ako magsaksi alang sa imong may mayaong gugma. Ayuha ang tanan kong balatian ug sakit, ibubu ang imong mga panalangin ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga pagyanulan. Amen. Salamat sa Diyos sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, kay masaligon akong nagtuo nga ako nang naangkon ang akong gipangayo nga kaaliman, pang espirituhanon, pang kalagnon ug panglawas mo. Ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya, ug ang tubago kasubaran sa akong mga suliran. Ang ayan kayo ikaw sa akong pagdaig ug paghimaya. Amen. Ikaw ang Diyos, nagdaig kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan, ang tanang kabuhatan nagsimba kanimo. Ang tanang mga kerubin ug mga serapinis nagawid sa walay hunong nga pagdaig. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa gahom mo himaya, langit ug yuta na puno sa imong himaya. Ang maymayaong panaguban sa mga apostoles nagdaig kanimo. Ang halangdon na panagsandurot sa mga propeta nagdaig kanimo. Ang nagsuot sa maputing tagas na saput sa mga martyrs nagdaig kanimo.
tibuok kalibutan ng Santa Iglesia nagsabiyaw kanimo. Amahan sa katingalahan ug walay gabos, imong tinuod ug bugtong anak, dako sa tanang pagsimba, ug ang balaang Espiritu tigpataliwala ug iya. Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya, ang walay kinatubang anak samahan sa dihang nahimok ang tao, aron paghatag ka namo kagawasan. Wala nimo tamaya ang taguangkan sa berhin. Imong gibuntog ang kalalas sa kamatayon, ug giagrihan ang gingharian sa langit. Sa tanang mga matuhon, naglingkod ka sa tuong kamot samahan sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw mabalik pag-usab, ug aron paghukom ka namo. Ali na Ginoo, ug tabangi ang imong katawan, nga gipalit mo sa presyo sa imong kabalinong bililong dugo. Ug dada kami uban sa imong mga santos, ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. Tangihala daw sa kamanamo, sa kamagimay kamayo, sa kay maisamhan. Painunod nato sa tanan nga nag-celebrate sa ilang birthday ni Mindulan sa December, ingon man sa balaan nga banay. Ingon man, ato sa mga pangayon ang iyong blessing, alang sa atong tibuok pamilya, nga ubanan kita niya sa kanunay. Panalipyan kita batok sa tanang dautan, ipalayo kita niya sa mga kagulanan, sa mga kalisod, sa mga problema. Ginoong maluoy ka namin, tabangi kami, iyo kami pasabi. Ihalad na kami mo kinintanan, wala gumi, mahirap kung wala ka. Basta ayaw kami pasabi, maluoy ka namin, Ginoong ang pinipangayon sa ngalan ni sa Kristo. Diyos nga usahan ko sa kanturan, ang amahan na mo na sa langit. Pagdaigo ni mga alam, maabot ka namin ng ginarian, matuman yung pagboto ni Siyuta mo sa langit. Ang kalan mo sa matagal at taganang parang sisewa kami sa mga sala. Ingon nagabasaylo kami sa nasala, dinig kami kagyan sunulay, nahalos kami sa dagan. Magimay ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo bulahan ka sa bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siyang po kami kasala karon sa oras ng kamatayan. Himaya, samahan, anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa makatuigan ni Himaya, samahan, anak, Espiritu Santo. Maingon Sa bigyan ko sa gihapon sa matigan ng ito. Ihalad nato sa kamay namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan, painungan nato sa itong mga santos nga debosyon, nga tabangan tanila, o ganan tanila kanunay. Dado nila nga itong mga pag-ampo nga to sa labing makagaw nga Diyos. Tabangi mo ninyo, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, St. John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, uban sa tanang mga angeles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, Santa Ana, Santa Monica, Santa Teresita, Santa Faustina, San Gabriel, San Rafael, mga anghel na mga magbalantay, mga santos nga tanan, mga angelis, mga kalagtanan sa langit, tabangin ninyo, maluoy mo na mo, iampo ninyo kami. Amahan na mo nga nasa langit, pagdaigo ni mong ngalan, maabot ka namin ginharian, matuman imong pagbuot, inisiyuta, maingon sa langit. Sumutagan gloria, taganamo karon nga daw pagsaluha kami sa mga sila. Ingon kasaylo kami sa nakasalapan na mo, diyan kami pagkagyan sa panulay, ninanalo sa kami sa dautan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanino. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, sa Diyos Siyang po kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maya, samahan, anak, Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan karon sa gihapon sa matigan ng ito. Hala na itong sa kamana mo, tulo ka magimay ka Maria, sa kay may samahan, painungod nato sa itong mahal nga Birhen Maria, nga itong inahanskan na yung panabang, Birhen sa Kuta, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Iamot ng Rosario, Birhen sa Medalla Milagrosa, Birhen among inahan makatulong dalaygon, Reyna Manaw sa Swinstat, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Regla, Birhen sa Mediatrix, mahal nga Birhen Maria, among gisangpit, mahal nga Birhen sa Kuta, tabangi kami, mahal nga Birhen Maria, inahan sa Diyos, ayaw kami pasagdi ni mga among kalisod, ni among mga problema, ana akaunta kanunay, magtabang ang
Hatag ka na mo pusog, kabas kung kapis kayo sa among mga panglawas. Maayong panghunahuna, mga grasya o panalangin. Ipadala din unta ka na mo ang mga tao, mga instrumento nga makatabang ka na mo. Ang dala ka na mo sa kalingkawasan, sa among mga utang, sa among mga problema, sa mga kalisod. Anak, kaunta ka nung na Ginoo, magpanalangin ka na mo. Ayaw kami pasagdi Ginoo, maluoy ka na mo. Mahal nga inahan sa Diyos, tabangi kami, iampo mo kami. Amahan na mo nga nasa langit, pagdaigon ni mong ngalan, maabot ka namin yung gingharian, matuman imong pagbuot, ining sayuta, maingon sa langit. Ang kalanaman mo sa Saylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nagsala ka na magdilim kami tugyan sa panulay. Hinalos kami sa kautan. Magimay ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampo kaming kasalo, karon sa oras sa mga kamatay. Maghimay ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampo kaming kasalo, karon sa oras sa mga kamatay. Maya sa amahan anak, Espiritu Santo. maingon sa sinugdan Karon sige ako sa mga tigil ng ng Ihalad natin sa kamahan namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan, painungod nato alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala na naghandom kanila, labi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, William, Miguela, Roman, Harwito, Alberto, Berhelio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Seipa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nori, J. Aludia, Agustin, Arcilio, Junicia, Brother Bineldo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Ireneo, Anita, Norma, Jesus Lusado, Virgilio, Loreto, Evanghelisto, Fernanda, sa tanang mga kalag, naghimo ka na mo kaayuhan sa buhi pa sila dinhis kalibutan, sa mga kalangan na biktima sa COVID-19, sa mga kalangan na biktima sa mga katalagman. Pahulay nga dayon ihatag mo kanila o Ginoo. Ay, kaya ko ipagpapalo kanila ang turan. Amen. Mga kalag nga tanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi mo, usab ninyo kami, iampo usab ninyo kami, amahan namo nga nasa langit. Pagdaygon imong ngalan, maabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanaman mo sa tagalaw, hatag ka naman Saylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nagsala ka na magdilim kami tugyan sa panulay. Hinalos kami sa kautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampo kaming kasala, karon sa oras sa aming kamatay. Maya samahan anak Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sige ako sa mga katuigan wala katapusan. Santo Dios, Santo Puerte, Santo Immortal, uwas sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortal, uwas sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortal, uwas sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko akong Diyos, gikan sa pagbanagbanag ako nagalagad sa imong ngalan. Alleluia, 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 Amen Jesus. Tungod sa timan sa Santa Cruz, sa among mga kaaway, bawian mo kami Ginoong Diyos namo sa ngalan sa Samahan Anak, Espiritu Santo. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalip di kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, ug paminawa kini among mga pag-ampo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo. Mga pagtuaw, panlimbasog ug pangaliw po. Luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna
kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan. Tungod sa timas Santa Cruz sa aming mga kaaway, bawian mo kami Ginoong Diyos namo sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen.